Rohingya Musolman ókkolor zeén niki motherland Arkan State asé, Arkan State or bútore zeén niki na beháya, nakcátta, terrorist, Buddhist Mog ókkol asé, ítarar obosta kessú buzá no zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor Rohingya zati bái boináin? Acá gorí mor onora ze durot asó hé durot bála asó buli. Alhamdulillah, mui yó bála asóm onorar doborte. Aijja onorar muúntu kessú Rohingyar motherland zeén niki Arkan State asé, Arkan State or bútore na beháya, nakcátta, terrorist Mog ókkol, héndilla Buddhist ókkol, héndilla Mog bagi ókkol asé, ítarar kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí acá gorí mor onora hóbororé fursot saiban, ar saiyóre video share maitté no furaiban. Hás gorí aijja din tarík óilde 10 tarík, 3 mac, 2025. Aijjar hóboror mazé añára saiyum de zeén niki Arkan State or bútore na beháya, nakcátta, terrorist Mog ókkol asé, inor hóbororé saiyum. Hás gorí zeén niki Mog bagi asé, héndilla Buddhist ókkol asé, héndilla terrorist Mog ókkol asé, ítara dase Rohingya Musolman ókkoloré héndilla tará dase modot goró fán gorí goríyoré héndilla duwá gua háte gona Rohingya Musolman asé, hítararé kessú sóbi ókkol mari social media mazé publish goré. Yián kiyólla publish goré hoói sailé, zeén niki international level asé, héndilla International Court of Justice asé, héndilla ICC, ICJ asé, ar dase héndilla OIC asé, héndilla hobbá kula somaga asé, inor pecarottú basibólla de ar dase inor zeén niki hobbá kula somaga asé, hítarar kessú support loibólla bóliyoré hítara bálai ókkol dahá de héndilla dahá zar. Yar fore zeén niki Rohingya Musolman ókkol háte gona hoi uggúa basi asé, hítararé thaime thaime zulum goré ar dase duniyai ottó hán lagilé mottor hítara héndilla futu ókkol mariyóre héndilla soil fadde, héndilla hadiya wagera ókkol, héndilla thiañ foicá ókkol, héndilla asé oinno kessú loiyóre support goró fán gorí goríyoré hítara Mogor terrorist zin asé, hítara mili zuli beggúlun kessú fúañti fúañti Rohingyar húdun dase tabbe ókkol loiyóre hítara sóbi ókkol mari, héndilla video ókkol mari social media mazé viral goré de héndilla dahá zar. Yar fore zeén niki eçé Mog ókkol dekór, ar héçe bútore zeén niki Musolman ókkol dekór, ítarar dase kessú Musolmanor dase eskulot héndilla oinno zaga ókkolor mazé dola goríyoré meeting goró fán goríyoré héndilla dase ar hítararé oinno kessú hadiya wagera ókkol de fán gorí goríyoré héndilla sóbi ókkol mari social media mazé héndilla publish goré de héndilla dahá zar. Iín dase Mog bagi ókkolor dase main ekkán ki óilde, moksód dase duniyaré bálai deháiyeré bútore bútore Rohingya koumoré sá gorí duniyattú hótom gorí felon. Enán óilde Mog bagi e terrorist de ziín niki hás gorí Mog community asé, ítarar moksód. Yar fore zeén niki onora screen mazé dekódde Rohingyar Musolmanor maiyafuain ókkol dekór, iín dase ziyól hánattú bair óilde hé thaim mazé Mog ókkolé héndilla uániyan de fán goríyoré hítara futu mariyoré social media mazé publish goijjíl. Etodin baade dase iín abar wafes re-upload gorí de héndilla dahá zar. Acá gorí onora buzí faijjón buli. Añárar hóbor sóiya fúniye like, comment, share goré onora beggúne tei dile sáhajjo gorí. Aijjar hóbor loi dur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.